Televidente, bon nochi. Movementu Kousa Promé ta den bo kas pa duna su pensamentu i splika kon e ta mira problemanan aktual di pais. Awèl ku boso awe den programa Kousa ta Splika, nos lider polítiko, dosente, hurista, antropólogo kultural i kulturista, Meester Doktor René Rosalia ta trese esakinan i mas. Disfrutá di dje! Televidente bonochi. Kousa Promé ta traha pa halsa Kòrsou i kontribuí na su desaroyo. Sinembargo esaki ta bira difísil ku e perspektiva di koho riba mesa. Pa e motibu ei Kousa Promé a deklará di ta kontra Landspakket Curaçao i e bendita lei di konsenso koho. Awor, ta dikon Kousa Promé ta kontra? Anto, ta kiko ta koho? Koho ta un órgano privá di gobièrnu hulandes lantá segun lei hulandes. E ta operá independiente riba nos suela i sin ku gobièrnu di Kòrsou por mete kuné. E ta konsistí di tres funshonario hulandes i ta solamente gobièrnu di Reino, Tweede Kamer ku Eerste Kamer por mete kuné. Pues, Koho lo funshoná riba Kòrsou ku òrdu i bou di kòntròl di gobièrnu di Reino, loke ta igual ku gobièrnu di Hulanda. Intenshon di Koho ta pa na un manera suptil poderá di gobernashon di Kòrsou ku e intenshon pa pone Kòrsou komo isla karibense den un ekselente posishon komersial stratégiko pa Hulanda. Manera ta pará i firmá den Groeistrategie i Groeiakkoord, hasi Kòrsou un stepping stone, un trampolin pa komersio hulandes den Karibe i Latinoamérika. Dia dos di novèmber 2020 Kòrsou a firma Landspakket Curaçao. Pa nos di Kousa Promé e ta igual ku un akuerdo di gobernashon di seis aña ku gobièrnu saliente ta bai firma ku Hulanda. Koho ta un lei di Reino, anto e ta masha poderoso. E por ehekutá reforma, supervisá, sostené, regisá, duna supsidio, kumpra akshon, entamá proyekto i tuma medida riba Kòrsou i riba e yu'i Kòrsou. Medidanan fuerte ku ta pará den Landspakket Curaçao. Ata aki algun medida i reforma ku ta hasi koho inaseptabel pa bienestar di Kòrsou. Fleksibilisashon di lei di retiru, ke men kita lei di retiru. Krea leinan pa fasilitá entrada di trahadó barata fo'i estranheria. Eliminá florin, introdusí dòler merikano. Kita duurtetoeslag, ku otro palabra, baha penshun, loke ta nifiká trapa un derechi atkerí. Fortalesé idioma hulandes den enseñansa. Sigui nombra direktor makamba tur kaminda. Retirá un kantidat di ámtenar i baha salario i benefisionan sekundario di esnan ku keda. I tambe sigui bende kompanianan di gobièrnu manera a hasi kaba ku UTS, PSB, etc. Komersialisá tereno i edifisionan di gobièrnu faltando rèspèt pa patrimonio i rikesanan di pueblo. Baha nivel di bida di Kòrsou ku 10%, Degradá Kòrsou su nivel hasié igual ku paisnan den region. Koho lo trese 600 hulandes europeo pa remplasá tur ámtenar ku a bai i esnan ku a manda bai. Koho por duna tambe supsidio pa stür ekonomia di Kòrsou manda den e direkshon ku e ta deseá. Anto esei ta Kòrsou komo stepping stone pa kapital hulandes. Koho por asta kumpra akshon di NV-nan di gobièrnu manera por ehèmpel Curoil, BTP, FKP, Aqualectra i asina influensiá maneho òf asta tuma maneho kompletu den nan man. Koho por eksigí i haña informashon konfidensial di Banko Sentral i tur fundashon i NV-nan di gobièrnu. E Landspakket ta kontené bastante medida i akshon ku ta liña rekto kontra dekretonan di Karta Magno di Nashonnan Uní. Hulanda, komo miembro di Nashonnan Uní, ta obligá na respetá Karta Magno ku e mes a firma. Karta Magno ta preskribí ku énfasis i ku outoridat E asuntunan ku paisnan kolonisadó ta obligá na tene nan mes na dje, pa loke ta trata naturalmente nan kolonianan. Unu. Interes di e habitantenan di e kolonia ta na promé lugá. Dos. E kolonisadó tin e deber i obligashon sagrado pa yuda desaroyá bienestar di e habitantenan di nan kolonia. Tres, mester respetá kultura di e kolonia. Kuater, mester promové e desaroyo ekonómiko, sosial, polítiko i edukashonal di e habitantenan. Sinku, mester yuda e kolonia desaroyá poko poko pero sigur su institushonnan i aspirashonnan polítiko propio. I seis, mester yuda e kolonia yega na gobernashon propio. Esakinan tur ta pará bon kla den artíkulo 73 di e Karta Magno di Nashonnan Uní. Hulanda ta mará na e lei aki siendo miembro di Nashonnan Uní i komo firmante di e tratado. Awor, Kon Hulanda ta komportá su mes komo kolonisadó? Na 2010 el a trapa e outonomia di Kòrsou introdusiendo sinku lei di konsenso i tuma den su man sinku área mas di gobernashon for di outonomia di Kòrsou, mando di polis, Ministerio Públiko, Korte di Hustisia, mantenshon di lei i finansa. For di 2010 esaki ta nifiká ku ta ministernan hulandes tin último palabra riba e sinku áreanan aki. Awe den siglo 21, Hulanda ta pone preshon pa Kòrsou aseptá e di seis lei di konsenso kaminda el a imponé Koho, ku tres makamba pa seis ai na kabes di gobernashon di Kòrsou. Hulanda mas i mas ta tumando gobernashon di Kòrsou den su man. E no ta yudando Kòrsou ètòl pa desaroyá su aspirashon i institutonan polítiko manera artíkulo shete tres di e Karta Magno ta preskribí. Anto esaki nos ta yama rekolonisashon. Nos tin ku bai awor pa dekolonisashon. Ku enbolbimentu di Ministerio Hulandes BZK, Gemeente Amsterdam i Rijksvastgoedbedrijf Nederland, Hulanda ta desaroyando práktikanan komersial na bienestar di su siudadano i empresarionan hulandes. Ku su proseder e ta trese insiguridat deklarando guera kontra Venezuela i pone Kòrsou komo base pa supuesto yudansa humanitario. Poniendo un di tres base militar na Wakawa, E ta demostrá hostilidat kontra Venezuela, Amérika Latina i Karibe ku ta zonanan deklará di pas, zona di pas. Hulanda su aktitut, huntu ku mandatarionan aktual di man ku par, a demostrá ku nan ke mantené Kòrsou komo kolonia pa eternidat. Kousa Promé ta rechasá Coho kategórikamente i huntu kuné tur lei di konsenso. Kousa Promé ta kla i dispuesto pa bai mesa di negosiashon pa eliminá Coho i leinan di konsenso. No a keda Kòrsou nada otro ku ta sali na defensa di su mes aserkando Departamento di Dekolonisashon di Nashonnan Uní pa pidi nan intervení i eksigí pa Kòrsou haña un trato ku rèspèt pa su derechinan ankrá den Karta Magno. Pareu ku esaki, Kòrsou mester kuminsá un lucha frontal kontra korupshon gubernamental i mal gobernashon. Sin esaki, Kòrsou lo no tin futuro. Mandatarionan nobo. ku ta patriótiko ta obligá na kuminsá mesora un kampaña di patriotismo profundo i duradero bou di pueblo di Kòrsou. Pasobra sin enbolbimentu konsiente di pueblo di Kòrsou lo no tin kambio. Kousa Promé ta di opinion ku por otro. Televidente, masha danki pa bo atenshon. E lucha pa un Kòrsou ku su propio gobernashon ta sigui.